guys, jumpa lagi dengan Joyon guys. Kita sekarang ada di mana guys? Di Tegal guys. Wah, mobil sudah ngantri panjang guys, lihat. Wah, macet. Gara-gara siapa? Gara-gara aku guys. Oke guys, jangan lama-lama karena macet panjang sekali guys. Kita berangkat guys, yuk. Kita masih di dalam kota Tegal guys, yuk kita berangkat. Jangan lupa bismillah guys. Aduh, nabrak lagi busnya. Oh, ini mobil menghalangi saja. Kita tabrak saja guys, tidak masalah. Kota Tegal malam hari jam 8 sore, jam 8 malam maksudnya. Ini aksi 8 malam guys. Keren guys. Malam hari keren sekali. Ini kota apa? Kota Tegal. Kita sedang di dalam kota Tegal guys. Kecepatan stabil. Ini mobil Barong Barong, keren guys. Warna merah guys, mobil Barong. Tikungan tajam. Nabrak guys. Sudah tahu. Sorry guys, kita lanjut lagi guys. Nabrak guys. Kendaraan banyak sekali guys di belakang. Lihat di belakangnya guys, ada tenang. Ini sampai turun tuh. Kencang. Kita jangan lupa guys. Jangan lupa berdoa sebelum berangkat guys. Kenapa? Karena kita harus selamat sampai tujuan. Ini mobil truk berokan. Tahu berokan? Keren. Ini mobil zaman dulu nih. Waktu kecil nih mobil kayak gini semua. Kita belakang guys. Hampir saja menabrak guys. Ini jalan kecil bingit. Kecil bingit, kita harus pelan-pelan guys. Kenapa arah Cirebon ke sana guys? Kita itu sedang main itu apa? Arah Cirebon nih. Hujan gak berhenti guys, dari pagi sampai sore sampai malam juga. Udah di jalanan juga ya, nggak ada yang nemenin. Ada temen juga, temen kartun. Aduh, pusing juga dah, sendiri terus guys. Nggak ada temennya guys. Jalan temennya kecil banget. Sorry guys, nabrak mobil Avanza. Kita dari saja guys. Ini jalan-jalan kecil guys. Daerah kampungan juga Tegal panjang. Ini jalan pintas. Jalan pintas menuju arah Cirebon. Ini Cirebon ke sini jalan. Kita harus hati-hati, ini belokan tajam sekali guys. Kita harus pelan-pelan. Hampir saja menabrak guys. Kita harus penuh dengan perasaan guys. Ternyata alun-alun kota Tegal guys. Kita kota dulu guys. Sini. Oke guys, kita berangkat lagi guys. Lihat guys, alun-alun kota Tegal guys. Aku pernah kesini guys, kesini nih. Nanti di sini alun-alun kota Tegal tuh banyak sekali orang bermain
malam di sini. Kalau malam tuh rame banget. Tapi kalau di sini sepi guys. Gak ada orang-orang ya. Mungkin aku pun kesini guys. Nah sekarang kita belok nih ke arah Serbuan. Banyak kendaraan guys. Banyak mobil bus di sini. Kita ke arah Cirebon guys. Kalau kencangnya Mercedes-Benz. Ini kota Tegal. Waduh, menabrak. Tidak terlihat soalnya guys. Kita guys ini guys. Ini di malam hari jam setengah 10 kurang ke genit. Wah, ternyata malam hari sungguh indah sekali guys. Tekstur jalan keren. Baru dirusak. Keren guys, keramaian ramai sekali nih guys. Itu dari sini. Disalip mobil bus malam guys. Bus malam menyalip. Kita ulang dulu guys. Oh, terbalik. Nggak jadi terbaliknya guys. Ternyata tabrakan oleng guys. Oke guys, sampai jumpa sampai di sini guys. Jangan lupa like, subscribe biar tidak ketinggalan update yang terbaru guys. Oke, terima kasih.